Хайырлы кез қадір достар, вақыт қоласан еліміштар сылбыры, һәм біздің бүгін студияны қонағы Ирендік алтыны. Түйелет Батша Бекеге Башқұрстандың халық артисткаһы, Сибай театрының көзі қашы Зифа Ғаясқызы Баязитова, көрнеклі, талантлы, қабатланмас, хоқлаңғыс актрисаның ижат сірі, бәхет тамғаһы, хәтерлер бақсаһы, тұрмыш кісаһы, біздің бүгін вақыт қоласанда хайырлы кез Зифа ханым. Хағындырып, бізді күтіп алдық. Қиялдар тұрмышқа шайқан, қош келебеттегі біздің студияға. Бізді алқышлай бадым. Һәм әлбет біздің тапсырып елға бойынса, мұна бүгін күндер біздің рух табынында, біздің күңгіл яғынында. Әлбет олар біләбі әмбә, ләкин тапсырдың талабы шылай. Рахмет. Бүгін бұнда мені ұратып алған, менің ең яқын кішілерім деп әйтірге керек. Хүдді Башқұрт елағы бойынса, ердерден башлайым. Менің ең яқын достарым, хабақташтарым, есімдері біті Башқұртстан тамашасыларына ғана түгіл, хатта ситтелі, білделі болған Башқұртстандың халық артисі, Ресей Федерацияның атқаданған артисі, менің түркімдәшім, хабақташым, дұсым, Тоғры дұсым, Әлик Закирянұлы Ханов. Икінсігі шылай оқ, енді бұна Сибай театрында 47 елдан ашу, ярты бұғатқа яқын бірге хідмет еткен, ижатташ дұсым, түркімдәшім, хабақташым, ескеткіз талантлы актер, Башқұртстандың халық артисі Риф Ғалиұлы Сейфуллин. Һәм шулай ук үзенең уңганлыгы, матурлыгы менән, хөкемлелеге менән күптәрдән айырылып торган минең авылдашым, ул озак еллар безнең театрда эшләп китте. Хәзер Мостай Кәрим исемендәге Милли яшьләр театры артисткаһы, Башқұртстанның атҡаҙанган артисы Сулпан Дәминдәр ҡыҙы Абдрахимова. Ә инде был хөкемле ҡыҙ минең үҙемдең балам. Ул да үҙенең бөтә ғүмерен тип әйтәйем инде, аңлы ғүмерен тип әйтәйем. Ошо мин яратҡан театр сәнғәтенә бағышлаған Милли яшьләр театрында эшләй Башқұртстанның атҡаҙанған артисы Аида Марат ҡыҙы Күлбаева. Сынапта хош келдік, шундай қатмары заманда алтындай вақтатын өліш сығарып келген өсі зор рәхмәт, хүрмәтлі, біздің ихтирамға лайық, талантлы героиня білесін. Алик Закиршына ойлап қараған, бөт әрі кесегіра болған көп. Мұна әдің шул түклем дегендар түрккін бетінде. Әдің бұл түркім тұрғанда бір фильм түсіруге мүмкін, роман едірге мүмкін. Мұна бірінсі қарлығастар, ешік қалына келбенген, ғамғылдай шундай болан бала Зифа. Мұна бүгін өзгермеген көп. Бірде бұлан балаға түгілейін егінді. Шындай хүкімді қыз балайын есілап та, оның көз қарашы, оның тұрмышқа қарашы айырылып тұрайын башқалардан шуныхы менен. Ол Носовтың әкиетінде Незнайка бар бітәді. Оның көздері мынандай шардай, бүтін әмәні білірге тырышқан. Незнайка білмей ол, білірге лә тілемей. Абының бұл Незнайканы ол бүтін де білірге тілейінді. Өзіне хіңдірірге тілей. Шындай тәсир қалғайны. Шынан Зифаның меңе бірінші бірге оқи башлағандан hun, Нүйсін әйтен бірге теп, сүнкі біз 2 ел айырым оқығайнық. Біз бірінші набор сәнғат институтының, олар бізден hun 1 ел өткәс инділер. Ләкин 1 ел оқығандан hun, біздің 2 курсты бірләштірділер инде. Шында біз бірге оқи башланық. Ана шында бірге оқи башлағанда, Зифа менің нүйсін яқын болды. Сүнкі Сибай театрының артисттарын барығында барлап білейін. Бигірек те оның менің атайым Закирян Хановқа, әсәйім Шәмсинур Сиражидинова, ғұммен бүті театрдың артисттарына Хамзағай Курсаев, Разина Дәулетова, Ямал апайдар барығына оның
Менә шундай хоклангыз карашы ине. Шуның белән ул миңа якын булды. Минең атайымды, әсәемде, уларның эшен, театрды хөрмәтләгән кыз бала нишләп миңа якын булмаһын инде. Шулай һуңнан инде ул үзе теләп институтты тамамлагас, нигә Сибай театрына эшкә китте. Һин ташлап кит. Мин инелгән кеүек. Исмаһам, баланың минән икәнлеген яшермә синең. Тойда уялдым. Һуңнан һинән хәбәр булмагас, минең дә горурлыгым бар. Гомердә лә белдертмәсмен дип уйлагайным. Кисә генә. Бөтәһенә лә мин гаепле. Гафу ит мине. Гафу ит. Умыр үтәрә китә икән. Зифа газны караганда бит һаман япь-яшь, яр сырайлы. Менә кем әйтер, уга бүген шундай улпатлык булган атып ингән өлкән тәҗрибәле актриса дип. Менә аның яшьлек сыры нимә икән? Һез шуга төшендегезме? 50 ел бергә эшләгән бер театрда сердәш, дуслар һәм дамы факслар икегез дә. Безнең әле менә һуңгы эшебез Зифа менән Олег Закирович режиссеры булды. Шунда минең персонаж әйтә. Картлык юк ул ди. Бана мин 5 яшьтә мин инем ди. Миңа 15, 20, 30 ала ул инем. Бүген миңа 72 яшь. Һәм мин һаман да мин ди. Шулай булгас, 5 яшьтә 72ләре мин булгас, демәк картлык юк ул ди. Мин ул персонажның бүлдәре белән бик килешәм. Кеше үзенә нисек карай, нисек үзен тоя, нисек күрергә теләй, нисек хидергә теләй, ул шул яшьтә. Азифа безнең гомер буе үзен тота белде. Кеше арасында ла, безнең менә бәләкәй генә коллективта ла, менә өсебез, дүртебез һөйләшкән вакытта ла ул үзен куя белде, тота белде. Һәр вакытта ул безнең өчен теге Олег Закирович әйтеп китте. Мин Зифаны менә шул вакытта беренче мәртәбә мин хәтерләйм, без Олег белән 2нче курска килдек, улар 1нче курска килделәр. Һез файла торагыз. Без кайтып кердек файга. И шул вакытта ике башкорт кадакай, йомры гына шундай ятеш кенә йөгереп килеп төштеләр. Улар, оказывается, безне күргәндер дә, инде безне күргән төшкәндер, мод егетләр, шулай бит. Кала артистлар, кала егетләр имеш. Дирмачтар, шуннан. Шул сораштык, улар килеп исәнештәр. Менә без килдек, менә шулай поступайдык, без беренче курска. Инде без карагыз, әлбәттә шулай үтеп киттек. Менә шул көенсә Зифа минең күз алдында калды. Ул Рафига белән, аның улар әллә подружкалар. Рафига Галина. Әйе, Салават театрының народный артистка, халык артистка. Менә шул Зифа һаманда шул көенсә калган күк минең өчен. Зифа ханым, менә әйттеләр бит, хатын кызы гадәттә 3 һөнәр данлый. Балерина, актриса һәм йырсы. Минең белүемчә, шул тиклем данлыклы авылдан, онда кемне сыкмаган шагыйрьләр бар, язучысы бар, йырсы, бәйүсе, итәкчеләр. Һәм һез үзегез шул тиклем иркиткез тәрбияле, итәгатьле гаиләнең укучылар гаиләһеннән. Менә ата-әсе каршы булманым. Ни өчен тап ошо сәнгать юлы? Беренче класска бармаган инем әле. Әсәйем укыта, апайым беренче класста укый, Габдулла Тукайдың бала менән күбәләк дигән шигырына әсәйем үзе көй хамаклап, уның музыка белеме юк бит инде. Шуга безгә бәйү алды. Апайым кыз бала булды, мин күбәләк. Мин үземдә хәзер уйлайм, бер кап-карагана күбәләк булып йөргәнмен. Шуна миңа Марлиннан канаттар тикте инде. Шул авыл халкы алдында мин күбәләк булып, апайым кыз бала булып, үзебезчә хәрәкәттәр эшләп, бәйинек инде шул номер һәйбәт үтте инде. Бул бәйүсе кыз дигән даным китте килеп торып инде. Шуннан мин бәйүсе булырга хыяллана башладым. Шуннан мәктәпте бетер вакыттар кетте бит инде. Шуннан
атайым мені ултыртып алдыла әйтә. Кызым, бейусе әдірләй стәріл тамақ мәдәниет ағарты ойырты. Хин шунда бараһың, шуны уқып бөтәһің. Шуны уқып бөткәндән һуң һин нык һәйбәт бейусе булһаң, бөтен стандарттарға тура килһәң, һине ансамбльгә алалар. Фәйзә Каскаров исемендәге хәзер ул вакытта әле бейу ансамбле дип атала ине. Әгәр дә инде һин ошо стандартка тура килмәһен икән, ана авылда клуб мөдире булып йөрөйң, ана Хөснә апайың йөрөй бит. Шуны шикелле тейинде. Мин уйлана төштем инде, минең Хөснә апайым кыш уртаһында быйма киеп, шәлдәр ябынып, клубка барып, шулай эшләп йөри бит инде. Мин уйлана төштем. Уйлана төштем дә, бер ел мин бер кайдала укырга барманым, һәм мәктәпкә эшкә бардым. Элек 10нчы класста бетәһең дә эшләй башлай торгайның бит инде. Шул мәктәптә мин ярайһык тәҗрибә алдым, балалар белән эшләнем. Хәзер мин бер уку елы эшләгәс, минең аксам бар. Юлга сыгып китергә, ни күзем менән күрәем, газетала белдерү. Кадир Бакиров итәкчелегендәге махсус комиссия Баймак калаһына килеп, һәләтле балаларны сәнгать институтына инергә алып бара дип язылган. Мин атай менән әсәйгә әйтеп тә торманым, киттем. Мин барһам, бу комиссия карап бөткән, алаһларын кимдәргә тәкъдим яһаган бөткән. Вәкилдә шунда эләккән, Баймак районыннан гына 25 баланы алган. Мин шаккаттым, һуңлаганмын. Шуннан Кадир агайга мәңге рәхмәтлемен. Комиссия составын туктаттыла. Мына бул кызыкайдың теләге бик зур бит. Әйдә инегез әле яңынан карайык дип мине карай башланы. Этюд дигән нәмәне ишеткәнем дә юк минең. Шуннан сәхнәгә менәле тейинде, мен буйһынды караганды, башкортса һөйләндерделәр инде. Шуннан һуң мына тей һин тей нык шатланып кайтып киләһең икән. Шул вакытта нишләрнең тейинде. Шуна мен сыктым да сәхнә артында уйлап торам инде. Инде ырганлап, йырлап килеп инде минде сәхнәгә. Яданы ямгыр яуганы сакта, сәскә булаһымы килә дип бейеп йөрөйм инде. Өй оештырып йөрөйм, бейеп йөрөйм ыргып. Шуннан Кадир агай залдың артынан йөгереп килделәр. Нимә булды балакаем? Нимә булды? Нимәгә шул тикем йырлайһың тейинде? Мин шак каттым да, орден бирделәр атай динем. Шамбал мені һөйөп алды. Шул этюд дигән нәмә икән тормыштан. Да? Кем? Уф, генә һинмен. Мин кияүгә сыктым, белдеңме? Әйе. Миңа унан башка беркем дә кирәкмәй. Был минең һуңгы һүзем бетте. Бына һала. Концертка билет алырымды беләйме, юрамал һуңлаймы? Иркә! Иркә! Ой, Иркә! Ниңә бакланың? Иркә, кырыл. Мин футболга билет алып кайттым. Ни? Ярты сағаттан башлана. Без кисә нису килешкәйнек. Беләм, Иркә, беләм. Унда безнең егетләребез. Безнең егетләребез уйнаясак, шундай кызык булса. Бүген фәрстәре килгән, мин концертка билет алдым. Ну, Иркә, шул көндә концерт, ә бына футбол. Һөйләмә шул футбол хакында. Концертка барабыз, белдеңме? Иркә, әгәр дә мин ошо футболды күрмәһәм, Һин уны күрмәясәк? нисек? Күрмәясәкме? Шулай? Иркә, карале, мин ошо футболды ярты ел буена көттем, ә һин. Белгән килһә, ошо билет артынан һин йөрергә тиеш инең. Аның артынан көне буена мин сабам. Бараһыңмы, юкмы? Карале, Иркә, һин мине аңла. Мин бит һуң Әйдә. Улайһа? Бына һиңә концерт. Бар футболына. Хәзерге көндә ул ниндәйдер теге ижади подвиг дип тә атап була. Чөнки һәр бере Өфөлә калырга тырыша бит. Теге төрле юллар менән тегендә табып, бунда табып, нәйтеп. Менә Ривгалевич та, Зифала, Зифа Гаяз кызла, улар үз теләктәре менән Сибай театрына бит барабыз. Чөнки Сибай театры минем туган театрым дип хезмәт итәргә киттеләр. Һәм бүгенге менә әлегенә әйтеп үтте, 42 ел бергә шунда бер театрда. Мин менә күп театрда алмаштырдым.
бер дә патриот түгелмендер инде. Ә улар икесе дә ысын күңелдән патриот. Сулпа ханым, әлбәттә, Сибай театрында бик күпенчәлекле актрисалар, халыксан актрисалар һәм Зифа Баязитова ул барыбер феномен, ул бары уникум. Килешәгезме? Килешәм, һәм белән тулыһынса. Беренчедән рәхмәт әйтеп киткән белән Зифа Гаязовна һеҙгә мине шундай матур корга сакырганыгыз өчен. Зифа апай тураһында бик матур һүҙҙәр әйтәһем килә. Ул минең авылдашым. Беҙ 2009 елда Сибай театрына эшкә ҡайтҡас, Зифа апай беҙҙе... Һеҙ дә Күсидәнме? Мин дә Күсидән, икебеҙ бер ауылдан. Бына тағын бер серҙе астыҡ. Шуның өсөн Зифа апай миңә үҙемдең апайым һымаҡ, беҙҙе үҙенең ҡанаты аҫтына алып, матур-матур кәңәштәрен биреп, бына шулай итеп беҙҙе үҙенең йортона ҡунаҡҡа саҡырып, бына шулай итеп беҙ уның менән яҡынлашып киттек. Уның Сибайҙа эшләгән, институтта уҡып йөрөгәндә белә инек ситтән генә, сөнки ул беҙ бала саҡта күсеп киткәндәр бит, беҙ тыумаҫ борон. Ҡушып бөтәһенә әйткәндәремә шуны әйтәһем килә. Уның атайы Ғаяз ағай менән минең атайым, мәрхүмдәр, бик дуҫ булып йәшәгәндәр ауылда саҡта. Шуға улар үҙҙәрен дуҫлығын нығытып, беренсе балалары тыуғас, икеһе лә бер исем ҡушабыҙ тип, беҙҙең өлкән ағайыбыҙ тыуғас хөрмәт итеп, шунан һуң Ғаяз ағайҙарҙың улдары тыуғас, шулай хөрмәт тип исем ҡушҡандар. Мына үкенескә ҡаршы уларҙың икеһе лә ағайҙарыбыҙ да, атайҙарыбыҙ да юҡ. Зифа апайҙы ауылда бик яраталар, әллә ҡасан сығып киткән булһалар да, ул гел генә туғандарына... Әсәһе Сәкинә апай, Сәкинә Исламовна бына тигән кеше булган бит инде. Сәкинә апай менән Ғаяз ағай, улар ныҡ абруйлы уҡытыусылар булғандар. Беҙҙең әсәйҙәр, атайҙар менән бергә агитбригадалар ойоштырып, концерт ҡуйып, бергә артист булып йөрөгәндәр инде. Шуға Өфөгә уларҙың Сибай театры килһә, инде беҙ студенткалар йүгереп, инде ашҡынып, театр ҡарарға барабыҙ. Сибай театры ғөмүмән Күсигә килгәндә лә беҙ балалар инә алмайбыҙ, элекке мәсетте клуб иткәндәр бит. Шуның һонолоп ҡына, тәҙрәһенән үрелеп кенә ҡарап, мына йәш кенә Риф ағайҙарҙы, Зифа апайҙарҙы, Ханов ағайҙы, Ханов ағай тиҙә ҡуялар инде уны беҙҙең яҡта. Ханов ағай, Шәмсинур апайҙарҙы шулай итеп күреп үҫтек. Шундай ваҡыт була торғайны, Ханов ағай менән Шәмсинур апай беҙгә килеп ҡунып, әсәйҙәргә фатирға төшөп йөрөй торғайнылар. Шуға Зифа апай һиңә ошо беҙ эшкә килеп, ҡайҙа һуғылырға белмәй, нисек итеп эш башларға белмәй, ятаҡта ғына йәшәп ятҡан ваҡытта беҙҙе ҡурсып, беҙҙе мине яҡын күреп, туғаны һымаҡ күреп, гастролдәргә сыҡҡанда был минең һеңлем, мына шулай итеп таныштырып, үҙенең фатирҙарына йөрөтөп, ҡунаҡханаларға бергә төшөп, кәңәштәрен биреп, бына шулай йәшәнек. Мин Зифа апайға һоҡланыуымды белдерәм, һоҡланмау мөмкин түгел. Ул сәғәт нисәлә генә төнөн выездной спектакльдәрҙән ҡайтһаң да 4 була, 5 була ҡайһы саҡта. Ул иртәнсәк биҙәнеп, яһанып, уның йоҡоһоҙ үткән төнө булған икән, ул төнөн таңға ғына гастролдән ҡайтҡан икән, уныһын һин Зифа апай да уҡый алмай. Ул беҙҙең икона стиля була торғайны. Театрҙа Зифа апай. Шәп фекер әйттегеҙ. Бына бөгөн бик күп һүҙҙәр әйттек. Ҡара кейем, ҡара бесәй тип, ҡара төҫ бик килешә Зифа ханыма. Ни эстәгәндә, ҡара төҫ ул бик затлы, бәрәкәтле, сифатлы төҫ. Һәм күкешен әйткән бит инде, иң дәрәжәле төҫ, ҡатын-ҡыҙ матурлығы ул ҡара төҫтә. Ҡурҡмай ҡара төҫтә Зифа ханым. Икона стиля сынап та Мисс Шанель Сибай театрынан. Элечка! Хәлдәр нисек, кәйефтәр? Allah'a şükür. Ой! Туфлидәрем ниндәй модный. Мин шундай туфлидәрне йәштәрҙә күргәйнем. Ни тиһәң дә йәштәрҙә бөтә нәмәлә килешә. Ҡаланан барып алдыңмы? Ҡаланан. Мен дә миңә бер булған кәйеф бер бәлки. Элечка, беҙ ҙә очередта торабыҙ. Эйе. Ярай. Мин көтөрмөн. Һеҙ бында ярты сәғәт рәсит һатып тораһығыҙ бит инде. Ауылыңды үлсә бирәгәс.
Аида. Бына нинди баласак булды ул. Эсе актриса, гомер буе юлда, һәм икегә кызык әлия менән. Бына нисек үстегез? Эсегә берәй үпкә юкмы? Уйлактан үпкә юк. Гомумән без шул театр сәхнә артында үскән балалар бит инде шул театр булмышыбыз дип шул әкият дөньяһында яшәгән һәм үзебез гел шул тоя торгайнык инде. Театрга, Сибай театрына инһәк, һаман да еҫе хәтеремдә шул Иткереп беткән сәхнә, шул сифрәктәр, шул нисектер туган еҫ, әле инде тойғолар уянып китә, әле лә театрга инһәм, шул еҫтәрҙе таный башлаһам, итләй башлайым бит инде. Ул беҙҙең ғүмер бәхетле була торғайны, беҙ яратылып үстек. Ысынлап әйтәһең. Ысынлап әйтәм, ул беҙҙең өсөн, әгәр дә беребеҙҙе гастролгә алһалар, инде зур бәхет була торғайны беҙҙең өсөн. Ҡасан һеҙҙең выездной тип көтә торғайныҡ инде, ул ваҡытта ҡотосҡос автобус булғандыр инде, нишләп ныҡ һелкетә торғайны ул беҙҙе. Иң артҡа артист балалары йыйылып ултырабыҙ да инде, ҡасан соҡорҙо үтәбеҙ, кем иң эҫкә һикерә тип шуны көтөп ултыра торғайны. Шулай итеп, әллә һаман хәтерләйем, ул бәлки ҡыйынлыҡтары әлбиттә булғандыр, ул онотолған нишләптер. Хәтеребеҙҙән беҙ әсәйҙе һағына торғайны, инде телефон шылтыраты, туғандар да ҡалдырып китһә, гел телефонға ҡарап үтә торғайны. Эх, ошо мәлдә әсәй шылтыраты мине, я атай шылтыраты мине тип. Но ул яҡтан әсәйҙең һеңлеләре, апайҙары бик һәйбәт, әле лә Аллаға шөкөр ҡатышабыҙ, һаман да беҙҙе ҡарайҙар, бер туған һымаҡ. Ул яҡтан әсәй мөхәббәтенән, ҡарауынан беҙ мәхрүм булып ҡалманыҡ. Гел беҙҙе матур кейендерә торғайнылар. Апайҙарыбыҙ инде кемеһенә барһаҡ та иң тәүҙә беҙҙе урамға сығартып, беҙ менән ғорурланып йөрөтөп ала торғайнылар. Нишләптер? Тере ҡурсаҡтар күрәйме? Үҙемде мәктәпкә барғансы мин ныҡ ышана торғайным, мин ҡурсаҡ инде. Мин нишләптер үҙемде нисек донъяға тыуғанмын түгел, әсәй мине иң матур магазиндан һатып алғандыр, иң ҡыйбатлы ҡурсаҡ беҙ булғанбыҙҙыр тип шайтып уйлай торғайным. Сөнки ҡалай матур ҡурсаҡтар, кемдең балалары тип гел шайтып, кем осраһа ла гел шайтып һорай торғайным. Бына бер пьесаға сюжет тиргәләйем, шәйме? Шунан мәктәпкә барырға ваҡыт итә башлағас ҡына аңлай башланым, мин кеше үҫәм дә баһа дип. Үҙемнең ҡурсаҡ түгел икәнлегемде шунда ғына аңланым. Ул яҡтан инде рәхмәтлемен. Гел театрда һәр бер спектаклде беҙ яттан белә торғайныҡ. Әсәйҙәрҙе ҡайтып эйәкләп уйнай торғайныҡ. Үҙҙәренә спектакль күрһәтә торғайныҡ инде, мини-спектакль. Әлиә Мәликә өләшеп. Әлиә, Арслан бит инде. Йәнбәков Арслан, артист балалар ҡатышып йәшәйҙәр. Беҙ ҡатыш, беҙ Илгиз Абдрашитов бергә уҡыныҡ. Бит инде балалар баҡсаһына бергә йөрөнөк. Ғөмүмән бергә була торғайныҡ. Һәм институтҡа ингәндә лә гел бергә. Бына нисек булды институтҡа инеү? Еңел булдымы? Әле ҡаршылыҡтар булдымы, юҡмы? Юҡ, әсәй ҡаршы булманы. Ҡайҙа барығыҙҙы беләһегеҙ, ҡаршы килмәйем, ҡыйынлыҡтар булһа мыжыма тине әсәй. Алайтып, теге тәүҙә уйлай торғайным, бәлки ветеринар булырға, бәлки уҡытыусы булырға тип, уҡый килгәс, мәктәпте бөтә башлағас, артистлыҡ, мин башҡа бер нәмәле белмәйем, күргәнем дә юҡ дигән һымаҡ. Шо артист булабыҙ инде. Шо Әлиә менән икәүләшеп артист булдыҡ та киттек, шуны әсәй инмәгенә ҡарағып тине. Ул яҡтан әсәй беҙҙе ҡәҙерләне. Беҙ уже әсәйҙең киреһенсә этюдтың нимә икәнлеген дә белеп барҙыҡ. Ул яҡтан әсәй беҙгә программа төҙөнө һәйбәт. Уҡыу еңел булдымы? Уҡыу еңел булманы, сөнки нимә тип әйтәйем, беҙҙе гел әсәй менән сағыштырҙылар. Бына Һеҙ Зифаның балалары булғас, Зифа Баязитованың балалары булғас, һеҙ ошо уровеньда булырға тейеш түгелһегеҙ дип беҙҙе гел... Ну, бәлки шулай булырға кәрәктер. Сәм уятҡандар инде. Эйе, беҙ улай булмаһа, үтәнек үҙебеҙгә ышанып та уҡымаҫ инек бәлки, былай тырышып уҡыныҡ. Һаман да ҡайһы саҡта, әсәйем булғас, рәхәт булған инде тиҙәр инде. Юҡ, киреһенсә уҡытыусылары аңлап эшләгәндер тип уйлайым. Тырышты. Театрға ҡарата, һеҙгә театрҙы гел һәйбәт яҡтан ғына беләһегеҙ, һеҙгә әсәйегеҙ нисек күрһәткән. Әммә театрҙың насар яҡтарын да онотмағыҙ тип уҡытыусылар беҙгә гел тыҡы килделәр инде. Сөнки беҙҙең курста артист балалар күп ине. Ул яҡтан беҙгә эләгеп тора. Ҡайһы режиссер бына һеҙҙе бөтә туллығында асты. Һәм ниндәй роль менән һеҙҙе, бына мин актриса булдым тип әйтә алдығыҙ. Мин актриса булдым тип оҙаҡ үҙемде әйтә алманым. Мин йөрөнөм дә, теге һәр береһе лә асырға тырышҡандыр. Ләкин мына курсташым килеп, башмағымды бирҙеләр, башмағымды ҡуйҙыла, миңә Йыһан ҡарсыҡты бирҙе. Һәм мин үҙемдә бөтөнләй икенсе көс,
Икенче мөмкинчелектер аскан хымак тойды. Бына шул бер хынылыш шул булды. Шунан һуң яшь сакта инде актриса булып мине асты әлбиттә Галәүдинов агай. Мин үземдә прогрессив афган ядусыгы Сәхип Ямалдың Кара сәскәләр әтәре буенча эшләнгән Кара сәскәләр дигән спектакльдә Хукыр Амальды уйнаганда. Һәм менә бүген дә элекке тамашачылар мине Амаль эшләп йөрәйеңме дип әйткәннәре бар. Бына шундай вакыйгалар һәр береһен әйтеп китер идем. Мин әйтмәйм, минем бөтә образларымда, бөтә рольләремдә шул тиклем уңышлы булдылар дип. Геш вакытта бәлки күбеһен аңлап итмәй шул тышкы кыяфәт менән еңел елп итеп тә уйнайһың бит инде. Һунан инде тәҗрибә туплай матур булырга тырышмай башлайһың. Бына миңа хәзер теге бер театрыңда бәлки кирәк түгелдер. Тамашачылар килеп, бұл спектакльдә Сәйфуллин, Баязитова, Худайгулова уйнаймы тиһәләр? Иң зур баһа шул. Шул. Шулар уйнаһа барабыз тиһәләр шул. Хөрмәтле Бибисара Гүмәр кызы, сезгә хугыш ветеранының тол катыны буларак бер бүлмәле фатир я 1,5 миллион акча бүленә. Фатир? Я акча дигәнме? Әйттем бит мин ашыгы тыңламам. Шын әле тиктор. Эсен тиште карсыкта. Өләсәйем даланлы инде. Ишке сап күнү. Кызлайым Şaştırma. Atak, tamsıla şaştırmayın. Minin, ona misik yaratkanımdı, büte alır bile. Bilmegenler bilhinler. Min kaynamda hürmet etem, hem yaratam. Min onu bir kimgele bilmeyim. Быйылгы йылда август айында біз Ариф Галеевич, Зифа Гаязовка менен спектакль әзірләп чыгардык. Ул Ярослава Пулиновичтың «Земля Эльзы». Безнеңсә ничек аталалы ул, Ариф Галеевич? Хагыштарым тулы ядмыштар. Хагыштарым тулы хагыштар. Ядмыштарым. Ядмыштар. Унда Альфира Юсупова төп рольдә уйнайында, Ариф Галеевич менән икеһе, Зифа Гаязовка да унда уйнай, бик характерный бер карсыкты. Менә авылда Яне дә карсык. Юк, ну карсык дигән солар теге яулык ябып, таякка таянып, ризамын. Йөргән Мин кыланам буның түгел. Менә һәрбер авылда була шундай передовик, организатор. Булды карсыкта клубта хор оештырып, йырлатып, бөтә әбидәрде йыйып, ирдәрде кабул итмәй, бөтә әбидәрде йыйып, шуларга командир булып, шунан ләззәт табып йөргән бер карсык инде. Шул тиклем матур иттереп уйнаны. Менә шул спектакльдә караган тамашачылар минем белән килешер. Характер ягынан да үзенең тормышка һәм менә бүгенге заманга ахаңлы образ булып килеп сыкты. Үдилә башта ниндәйдер теге кытыршы сопротивление булды инде Зифа тарафынан. Хуңнан рольдың тәмен аңлагас, үзенең истәлеген аңлагас, яйлып китеп, рәхәтләнеп уйнай башланы. Миңа калса ул бер генә бәләкәй генә деталь булды анда безнең. Менә ошоны нисек нитергә икән? Яй көне бик эссе вакыт, кояшлы вакыт. Гел зур шляпа киеп йөри, теге йөзе янмаһын не паля шляпа. Шунан миңа карап тордым, әйтәм, син не образыңа не тап? Шляпа тап. Соломенная шляпа, шапаклякка охшап йөришең дигән. И шул килеште, үзенә дә шул ниндәйдер этәргес булгандыр инде. Нурзия
Абдрашитов, Нурзия Абдрашитова менән улар икеһе менә шундай карсыктарда уйнайлар һәм улар спектакльдең ниндәйдер бер бидәге булып калдылар. Уларның конфликтный нидә ситуацияла улар менә героины менән икеһе менә шундай конфликтный ситуациялар уларның икенче яры булып. И бик тулы канлы халык таный. Уларды белгән шикелле нидәләр. Чөнки улар был образларда тормышсан иттереп күрһәттеләр. Мин әйтергә теләгән ни өчен һүз башланым был спектакль турында мин куйган өчен түгел, менә улар бүгенге көндә шундай тәҗрибә туплаганнар. Уларның тормышка караштары, заманга карата булган менә иҗади принциплары уларның бүгенге көндә менә тулыланган, бешкән, мастерски эшләйләр инде, осталык белән эшләйләр. Ижадын бүгендә дәвам итәләр. Александр Шойда әйтегез менә дөресен. Һез маһир актер, данлы режиссер, күпте күргән, күпте белгән һәм бик күп даһи театр эшмәкәре марашкан кеше. Менә Зифа Гаяз кызының амплуаһы турында мөгаен күп уйланганыгыз өстәгәндә, менә һәрвакыт зәңгәр рольләр битендә ярлы, матур кызлар һәм капыл килеп яшәгән вакытта менә ян карсык. Тимәк, һез уны үстерергә теләгәнегез, уны икенче юсыкта күрергә теләгәнегез. Үстерергә теләмәнем, мин Асырга теләгәнегез. Асырга теләгәнегез. Үстерергә теләмәнем түгел. Миңа менә укыган елдардан шундай тәэсират калган, ул характерный актриса бу. Менә шуны иштән белгән. Характерный актриса бу, уның йөрхүдлелеге, уның шаяра белеүе, юморды аңлавы, һәм шул ук вакытта интеллектуаль яктан әдер булуы. Миңа һәр вакыт мин уны характерный актриса итеп күрдем. Шуңа күрә лә Йохан Карсыктан тәкъдим иттем. Бунда ла менә шундай ракыны Карсык булып килеп сыкты. Ул тулы канлы образларны иҗат итә. Касан минең вәгъдә иткән эште кисектергәнем бар. Быны ни эшләтергә Йохан инәй? Эсерергә түгелдер? Юк. Быны Кәримдең яратып ашай торган ашына кушып бирергә. Һидеп куйыр бит. Курыкма. Берне һилмәт. Шунда ук эреп китә ул. Бына шуннан һуң инде һин күр дә мин күр. Йөрәңдән икенче бисалам дигәнегез теленә инмәс. Үдеңдән тынысланырһың. Әйткәндәй, ак Әхмүш Фатимаһы ниндәй алган йөрен. Бер шишмай белән үзенә карап тора куйды бит. Хәзер инде барһаң, бына ах итеп тора инде. Йохан Харисовна, рәхмәтләрне әйтеп бит алмай. Бүләгенән дә буш итмәй, садакаһыннан да калдырмай. Тик бына шуны яһаган әби әйтә, бынан һуң былай килешә торган яһамам инде. Юкка, һезнең бай катындарыгыз миңа бердә генә бүләк яһаганнары юк ди. Мин әйтәм, яһа инде, яһа. Сәрбе юл хакына тора торган кеше түгел тилмия. Минең янә шул гадәтем бар, мин нык аралашусаммын. Нык аралашусаммын, бәлки ул гадәттән тыш ныктыр хатта. Һәм мин нык күзәтүсәнмен. Әлеге баягы күсе табигате, күсе холкы. Бер кеше белән аралашам икән, мотлак уның мин бер гадәтен, бер кылыгын отып алам. Элекләргә шәпмен мин. Шуннан һуң шуны бер ролемдә кулланам. Шулай гел дит. Зифа күреп калмаһын дип курккан кешеләр дә бар. Элек Шәмсин апай күреп калмаһын дип торган. Зифа тейдер инде. Мин шуны өстәп әйтәм киләм. Бая Олег Закирович әйтеп үтеп китте. Ни өчен һез кулландыгыз, шу именно шул негатив. Понимаете, бер ягы бар. Ул аңга язылган образ, әйтәк герой, ул бөтә ни буенча материал буенча бара, әйтәк драматургический материал, пьеса буенча. Баштан башына бөтә партнер. Уның сен уйнай, бына ни эпизод, әйтәк эпизод бирелгән характерный роль. Ул бер килеп керелә, уйнаһаң һин күренәһең, күренеп калаһың. Күренмәйенкән
Алла әппәр. Озақ болғайны гастрольдер. 60-75 күн. 75 күн. Егі гастроль бедің болатыр. Үшінші майдан сығып кетебіз. Мойыл сәс қатмаған бұла. Qaдар, yumurtqa alıb yürüydər. Əbəl qaytabıdı gastroldə moyıl yayıb, türlü qaynatmalar qaynatıb. Sıqqanda егін сәселер, қайтқанда уборка башланады. Әйі башлана. Яки болмаға, инде тауықтарын, қаздарын хуя башлаган булалар битинде без шулай кайтабыз gastrolден. Инде кайы бирде балалар белекегине калгалар, танымай турайдылар. Һәм мына бүген битендә айдан Аллага шөкер үзенең рольләре бар, үзенең исеме бар. Һәм мына кыйын түгелме ошо юлда хайлаган соң күнес юкмы? Барыбер. Әгәр дә тагыла ошо тормышты яшәһәм, мин тагыла ошо гаиләле, ошо әсәйдә, ошо юлды, ошо хаталарымды яһар идем дип уйлыйм. Чөнки мен ошо әсәй безнең әсәй булганга бит бәхетле. Без менә мәктәптә беткәнсе, ул институтта кыйынлыктар башлангас кына, калай бит әсәй өпәләп кенә үстергән дигән хыгымтага килдек. Тормыш кыйынлыктарына без өйрәнмәгән инде. Иркен озак коюнып үткәнлеге. Әйе, без мәхәббәттә коюнып үттек. Без яратылып үткән балалар. Без шашып үткән балалар. Менә бүгенге ул хәзер үлем ул кризис вакыты, перестройка вакытыла булган безне әсәй нисек укыткан икән дип. Теге хәзерге акса кәрәкләр дә балаларда укыды. Әмма ул әсәй артист, нисек шул өлгергән икән, шуга аптырайм. Театрга барганда театр рольләрендә сыгарып өлгергән. Әсәй буларак та бетте тәрбияле әсәй. Ул әсәйнең нисек ул ашыпга оста булуын белһәгез, нисек бәйләй, нисек тегә, аны өйдә нимә генә юк дигән һәмәк әсәй кулы менән эшләнгән. Буга мен бердә аптырам институтында, менә игелектән ары әлебезне безнең тамыр студиясында эшләне һәм шул тиклем ашнаксы, әниде модельер ул, инде дизайнер, һәм инде режиссер, һәм уның кызы Әдилә үстебетендә, менә безнең арла куеп куйган артистка. Шулай бит? Һәм менә әсәйнең беренче фикере Фатиха инде булды, менә төп рольдән һәм беренче төп рольдән инде баһа бирде. Әсәй буларак түгел, халык артистка Зифа Гаяз кызы Баязитова буларак. Әсәй ул яктан капыл гына баһа бирмәй. Йөри биргәс, ашарга бешерә һәм шунда кызым шул yerендә шулайтан һәйбәтрәк булыр инде тиде. Шулай бер шум индереп китә. Ярай дип уйланган шуңа вакыт бирәле. Шунда тагыла икенче тәкъдим яһап бирә. Булай тәнкыйтьләп, насарлап алай дип йөргән. Инде үзең билдә актриса буларак Зифа Баязитованың кай роле айрылса һине тетрәндерә, уйландыра һәм һин нагырланаһың. Һәр инде бүгенге көндә һәр бер ролемне гырурланам. Нимә эшләһәле, әсәй минең өчен дөресен әйткәндә баһадир, герой, шу хәтлем бер театрда хезмәт итү, шул гастроль тормыштарын исәпкә алу. Чөнки без бала сакта ул безнең өчен уен ине. Без анда карау, улар нисек бүгенге көндә инде һаман шуга тугры булып, шул хезмәткә тугры булып эшләү һаман да хакландыра. Әлбәттә, без менән бәләкәй сакта Әлия менән премьерала ултырайны, кап уртала, инде тур урындарда Илама һалу спектакле бара. Без бит аны ул персонаж дип карамайбыз бит инде. Әсәйдән шулай мыткыл итәләр, әсәйдән издеваться итәләр дип инде. Безнең антракатка нисек тиклем күргәндә хәтерләмәйм, истерика менән алсып киттеләр. Успокоительный шунда дарулар биреп, карап битмәнек. Шуннан әсәй ундай рольләрдә уйнамай, һин нык насар ниттеләр, дип сак-сак өйдә инде Алия менән итә, шуннан ярай икенче спектакль. Әлфәнис Парижга итте, анда инде күрше катын, инде шул характерный бер роль. Бөтен халык көлле инде әсәй шунда инде. Теге сәс менән шайтып уйнай бит инде. Алия менән оялган булабыз инде. Хәзер теге халык хокланган бит инде. Теге яна әсәйдә шул персонаж инде. Хәзер нисек хокланган итеп уйнаган, менә хәзер үзем дә аңлайм теге. Хәзер дә сәхнәгә сыгам гел әсәй белән коллегаларымны сагыштыра инде. Калай Зифа апайга охшаган диләр. Барыгы мен шул офталыкты бары әсәйгә yetkерә алмайм. Нимә тиһәң дә мин әсәй һымак була алмайм. Тырышам, әмма килеп сыгмай. Шуга мин икенче рәгендә. Шул әсәйнең халәтенә yetkерә алмасмын инде дип инде шуга күнеккәнмен. Әсәй, мин һагынам, әсәй, кулдарыңды. Бигрәк назлы һинең кулдарың.
Һин арқамдан һөйіп ұзатқанға, ыңғай көк минең юлдарым. Мин ағынам әсәй қарашыңды. Һөйеү менән наҙлап ҡарайһың. Таратаһың минең һағышымды. Тормошыма бәхет юрайһың. Мин һағынам әсәй тауышыңды. Бәрхәт төтөлө һинең тауышың. Ишетһәм дә ошо тауышыңды, онотолор күк һағышың. Әсәй, әсәй һинең йомшаҡ ҡулдар, наҙлап һыйпай күк сәсемдән. Рәхмәт һиңә, әсәй, әсәкәйем, ҡабатлайым көндә әсемдән. Рәхмәт һиңә, әсәй, әсәкәйем. Эй, балаҡайым, рәхмәт инде. Килешә бит әле. Күпме күҙ нурҙарыңды түгеп эшләгәнһең. Алла бирһә, ғүмеремдең аҙағына тиклем һаҡлармын. Шырау ҡаҙалһа ла, әсәй тиһең. Мәшәҡәттәр тыуһа миңгәрәк. Ине арыҫландай һәр гәбергә ташланырға әҙер был йөрәк. Беҙҙең замандағы режиссерҙар тип әйтәйем. Улар шул тиклем кешелекле булдылар. Элекке быуын кешеләренә шул тиклем кешелеклелек сифаттарына ҡалынған. Әйтәйек, Фәтхелислам ағай Ғәләүетдинов. Әйтәйек, Рафаэль ағай Әйүпов. Рафаэль Мөхәммәтович Әйүпов. Беҙҙең уҡытыусыбыҙ. Шулай бит инде. Улар һинең мөмкинселектәреңде беләләр, һине нимәгә ҡулланырға беләләр. Мин бөтәһе еңел генә булып китте дип әйтмәйем, ләкин режиссерҙар менән килешеп эшләнем мин һәр ваҡыт. Һәм ошо әле мин әйтеп киткән оло быуын артисттәрҙә ныҡ ярҙам иттеләр. Әйтәйек бына, шул Закирьян Ағайханов миңә гел лирик, матур гына, һөйкөмлө генә ҡыҙҙарҙы бирәләр инде тәүҙә, осоп төшөп йөргән. Шунан мине Закирьян ағай аулаҡҡа ғына саҡырып алды ла, ҡыҙый, матурһың, һүҙ ҙә юҡ ти инде. Белемең дә бар ти, ләкин гел генә былай бер төрлө генә ролдәр, образдар тыуҙырып йөрөп булмай. Әҙерәк йөрәгеңде лә ҡуш, әҙерәк ҡатмарлыраҡ ролдәр уйнарға тырыш, ҡапма ҡаршы ролдәр уйнарға тырыш тип миңә тулы бер дәрес үткәрҙе. Бына нисек рәхмәтле булмайың? Ул миңә мәңгелеккә шулай нейемдә ҡалды, хәтеремдә ҡалды, рәхмәтлемен. Шәмсинур апай да шулай айтты. Бына һиңә төрлө киҫкен характерлы ролдәрҙә үҙеңде һынап ҡарар кәрәк ине. Һин, мин инде, нәйтәм инде, партнерҙарҙың кем икәнде ҡарайын, йәнә Сибәй театры мәңге гастролдә булғас, ире менән ҡатын, бына әйтәйек, Риф менән Рәмилә партнерҙар булып бергә уйнайҙар икән, бер-береһен яратҡан икән, уларҙы айырмайҙар, бергә сығарып бирәләр. Йәки булмаһа, Вәкил менән Кинйәбикәгә лә шулай. Ә миңә улай матур егеттәр эләкмәй. Сулпан ханым, мына әлбиттә ауылдаш булыу бик әйбәт, ҡунаҡҡа ирешеү тағы ла мәртәбә, стерҙә шөһрәт булыу, үҙе бер тормоштоң биҙәге, әммә ләкин бына театр. Зифа Баязитованың Сибай театрындағы образдар галереяһы, уның театры, уның ролдары һеҙҙе тетрәндергән, һоҡландырған, таң ҡалдырған һәм бу итмәҫлек хыял булған ролде. Шәхсән һеҙҙең өсөн. Ни өсөн тамашасы килә Зифа Ғаяз ҡыҙына? Зифа Ғаяз ҡыҙына ни өсөн килә? Сөнки ул тәбиғи, яһалма түгел сәхнәлә. Ул шул бирелгән роленә ышанып, үҙе шуның эсенә инеп, мына ысынлап та ҡарап ултырып, мына бөтөн халыҡ уға ышанып ҡарап ултыра. Бына беҙ «Эх, Байтимер дуҫ» тигән Рәлиф Кинйәбаевтың пьесаһы буйынса спектакль ҡуйғайнылар. Шунда Зифа апай
Миңһылыуҙы Байтимирҙың ҡатынын уйнай. 50 йәшендә Күсигә спектакль менән бардыҡ Зифа апайҙың юбилейына. Ул Йәмилә тигән инәй, ул күптәнән мәрхүм Зифа апайҙың өләсәһе. Шул Зифа апайҙы ҡарап ултырып, бәй, был бит Йәмилә бей, тип, мына шул Йәмилә бейҙең һыҙаттарын Зифа апайҙа күреп, ысынлап та мына шул шулай итеп ултырыуы ул үҙе ҙур баһа бит инде Зифа апай өсөн. Зифа апай мына ысынлап та ул артык ҡыланмай, кеше гөлдөрәм тип маташмай, сөнки ул килеп сыҡһа сәхнәнән берәй комический ролдә халыҡ үҙенән үҙе көлә башлай. Мына шулай. Улайһа киләле. Ултыр. Тыңла. Ана Әбдрәхмән ауылында Гөлгөмеш исемле бер халыу бар. Ул ул һәм сәстәр бөгөргә төшөп тора. Үҙе уңған булдыҡлы. Ана шул беҙҙең ҡәйнешкә таптаман. Уны активист Ғаббәс һоратҡан ти. Яратам тип әйтә. Хорот ни? Олмаған бит әле. Ундай ҡыҙға кемдең күҙе төшмәҫ. Тик бына шуныһы. 2 ҡатындан ҡалған 4 балалы тол иргә ҡарар микән ул саяғы? Бөгөн Аида Кульбаеваның үзенең тамашасыһы бар, һәм ул башҡа шундай затлы дәрәжәле театрда эшләй, һәм бик мәртәбәле дәрәжәле талантлы режиссерҙың ҡатыны. Бына әсәйҙең уны алырлыҡ, әммә уйналмаған роле бармы һинеңсә? Әлбиттә, мин мәсәлән әсәйҙе шул Леди Макбет ролендә күрергә теләр инем. Әммә бүгенге тамашасы, бүгенге хәл менән аңлайым. Хыялланам. Шунан шулай уҡ хыялланам, теге артисттар бер-берен театрға килеп, уйнап, бергә сәхнәлә образдар туҙырға ла хыялланам. Нишләп улай булыу мөмкин түгел микән? Мәсәлән, әсәһе менән теге разовый акциялар була бит, нишләп уйнап Әнә оҙаҡ көтөргә, тормошташы, режиссер, кейәүгә нишләп тәҡдим яһамайһығыҙ? Ул үкенәңдер, бәлки хәҙерге күҙлектән ҡарап үткәнеңә. Ләкин мин ул ваҡыттағы күҙлегемдән ҡарағанда, анализ белән бит инде үткән тормошома шулай булмайынса мөмкин түгелдер тигән һығымтаға киләм. Һәр ваҡыт минеңә, һәр бер миҙгел үҙемдең аңым, аҡлым менән эшләнгән. Бер ниндәй ҙә ҡоршауҙарға һаймаған нәмәләр ҡыланылманы беҙҙең замандың йәштәре, беҙҙең замандың кешеләре тарафынан. Беҙ шул тиклем инанып йәшәнек. Ниндәй генә ҡыйынлыҡтар булмаһын был тормошта, ниндәй генә яңылыҡтар, ниндәй генә ваҡиғалар үтмәһен, беҙҙең мөнәсәбәттәр шулай саф һәм дә тоғро булып ҡалды. Зифа Ғаяз-ҡыҙы Баязитова шул тиклем сағыу, иҫ киткес йәш сырайлы матур ханым. Бу етмәҫлек театр балҡышы. Бына рус телендә бер һүҙ бар, манкая. Аңлайһығыҙ бит, бының тәржемәһе башҡаса юҡтыр. Әммә ул бына Зифа шул тиклем серле, ҡабатланмаҫ, сибәр, һөкөмлө, затлы, юғары зауыҡлы. Бына үҙең булып ҡалыу өсөн нимә кәрәк? Мин бер кемде лә батырманым. Бер кемгә лә этлек эшләмәнем. Мин һәр бер кешегә яҡшылыҡ эшләргә тырыштым, үҙемдең курсыуыма алырға тырыштым һәр ваҡыт. Ҡыйын түгел ул бөтөн ярарға тырышыу тип ҡабул итәләр. Юҡ, ярарға тырышыу тип бәлки ситтән ҡабул итәләрҙер. Унда минең эшем юҡ. Кеше нимә уйлай, уйламай. Ләкин мин һәр береһенә ярҙам ҡулымдан киләме, килмәйме, ихлас ярҙамды һуҙырға тырыштым. Йәнә теге ялҡауҙа булманым тип маҡтанып үтәйем. Мин ошо минең балаларым нисек балалар баҡсаһына йөрөгән режим менән бөгөн йәшәйем. Мин ваҡытында ятам, ваҡытында торам. Сәғәт 7-нче яртыла мин торған булам, мин зайратка эшләгән булам, эшкә тиклем минең ирәнем йыуылған була, ашарға бешкән була, мин биҙәнгән булам. Шулаймы, Сулпан? Шулай. Була шундай актрисалар, улар ғүмер буйы ҡара, 35-40 йәштәрендә. Алиса Бруно Фрейндлих. Ул 20 йәшендә уйнай 15 йәшлек баланы. Кеше ышана. Мен үзем күрдем, хайран ҡалып ултырам бит инде. Уйлап ҡарам бит инде, әбей бит инде, ҡарсыҡ бит инде. Шул көнө Дарушина, менә современный театрында шунда уйнай, 32 йәшлек ҡыҙҙы, уға 21 йәшен ул заманда. Шуға бына бер ҡасында ҡартаймағыҙ.
Yine Зор мен рольдар көтәбездән. Һәм бына әйтләр битендә Тема Раневская, иң якты хыялым, бына язган энциклопедияла Раневская ул Ольга Леонардовна Книпричехова, Татьяна Доронина, Мариньолова һәм булган безнең башкорт Зифа Баязитова Лабайра. Раневская безнең буласак бит. Буласак. Миндә яна шул мына бәлки нинен дә гадәттән дә артыграктыр теге нык гадел булу тойгыһы. Нык тура үдлелек. Кайбер кешеләр мине аңлап та әйтмәй торганнар. Мин юхаланып теге яктан, бул яктан мына шул ук вакытта мин игътибарлы булуымдан тыш, мин бер вакытта ла бер кемдән дә куркмайынса, ниндәй генә аудитория булуына карамайынса, кешенең җитешлекләрен күзенә тура карап әйтә алдым һәм кайрытылган кешеләрдә яклай алам. Менә мин үземнең ошо сыйфаттарым менән горурланам. Һәм без шундый бына ошо сыйфаттар бүген дә һез бәхетле итә, бу сыйфаттар һезнең тормыш кагыйдәһе, тормыш бәхете, иҗат сере һәм әлбиттә тормыш кысаһы. Һез алкышлайбыз, рәхмәт сезгә. Тормыштар, сәламәтлек.